Gouf eng nei Federatioun gegrënnt, Fédération du Sport Chorégraphique. D'Lisa an de Bob ware kucke wat dat iwwerhaapt ass. Ech sinn de Patrick Van Landeghem an ech sinn dann hei an der Eegenschaft als President vun enger neier Federatioun, nämlech d'Fédération luxembourgeoise de sport chorégraphique. Déi Federatioun hu mer elo eréischt säit kuerzem gegrënnt. Mir hu se gegrënnt fir zwou Disziplinnen ze federéieren, nämlech den Cheerleading an och d'Gymnastique esthétique de groupe, déi bis elo hei am Land nach net federéiert ginn ass. Dat sinn zwou Disziplinnen, déi et wierklech schonn eng Rei Jore gëtt. An do hu verschidde Veräiner sech zesummegedinn, well se onbedéngt wëllen déi zwou Disziplinne besser encadréieren an och hinnen eng Chance ginn, fir national representéiert ze sinn. Ech sinn d'Melody an sinn Trainerin vun de Sweet Teens. Cheerleading besteet aus 3 verschidde Saachen, dat ass Turnen, Danzen an Hiewen. Dat gëtt dann alles an engem groussen Danz zesumme gemëscht. An dann gi mir op Kompetitiounen. Mir trieden och hei am Land op. Déi meescht Leit kennen Cheerleading mat Pompoen, déi hu mär och, mee mär trieden elo net op Kompetitiounen mat de Pompoen op, just deen Deel mam Hiewen, Turnen an Danzen. D'Gymnastique esthétique ass duerch tänzeresch an turneresch Elementer gekennzeechent, déi op Musek ausgefouert ginn. An dësem Sport ginn et 5 verschidden Accessoiren, d'Seel, de Reef, de Ball, d'Band an d'Keelen. Déi kann ee benotzen, muss een awer net. D'Gymnastique esthétique ass eng reng Fraesportaart, déi souguer op olympeschem Niveau ausgeüübt ka ginn. Déi Federatioun, déi huet d'Ambitioun, sech ëm zwou Disziplinnen ze bekëmmeren. Dat sinn zwou Disziplinnen, déi bis haut nach kee Représentant hei am Land hunn. Dat sinn och zwou Disziplinnen, déi international aneschters strukturéiert sinn, wéi dat, wat mer bis elo hei am Land gewinnt sinn. Mir hu elo zwou Disziplinnen, den Cheerleading, deen huet seng eegen international Federatioun, dat ass d'International Cheer Union. An dann hu mer och d'Gymnastique esthétique, déi huet och hir eegen international Federatioun, d'IFAG, International Federation of Aesthetic Gymnastic Group. Dat heescht, international si mer affiléiert. Elo musse mer nach de Wee goen, dass mer och nach national elo hei am Land iwwert de COSL eben eng Reconnaissance kréien. De COSL ass de Comité Olympique Sportif Luxembourgeois. A sech ass dat de verlängerten Aarm vun eisem Sportsministère. Dat ass och deen, deen déi verschidde Federatiounen unerkennt an och encadréiert. Mir hunn och e bësse gekuckt, wéi et am Ausland geet. Do hu mer festgestallt, dass et dee Modell, déi Situatioun, déi mer hei am Land hunn, am Fong schonn existent ass. Wann een elo Italien kuckt, do gëtt et och eng Fédératioun de sport chorégraphique, déi sech justement ëm den Cheerleading an och ëm d'Gymnastique esthétique de groupe këmmert. Mer hate jo schonn am Dezember eng Welcome Show, déi krute mer gemeinsam organiséiert, well mer ganz genee dat selwecht Material brauchen. Mer brauchen en Tapis. Dat ass interessant. Dat heescht, dat si wierklech zwou verschidde Sportsaarten, déi awer ganz, ganz vill Gemeinsamkeeten hunn.